Lord, daghang salamat Ginoo sa imong gibuhat Ginoo sa tibuok adlaw, Father God, karon salamat o Dios nga imong malampuson ang mga pagsimba, mga pagdaig diha kanimo Father God, sa layon ka sa walay katapusan, bisan pa among gisangat Ginoo sa mga pag-ampo Lord God, ang kinabuhi ni Drezel oh God. Salamat Lord sa iyang pagkabata Lord, nagpagamit na siya diha kanimo, nakaila siya diha kanimo Lord. Labaw sa tanan ang kahadlok niya Ginoo diha kanimo Lord, ana Ginoo sa iyang kinabuhi Father. Salamat Ginoo nga ikaw Ginoo magagunit kaniya. Ayaw siya Ginoo pasagdi Ginoo sa matag adlaw sa iyang kinabuhi Lord. Salamat nga ikaw ang Dios mag-uphold sa iya sa iyang pag-eskwela Lord sa mga sa future plans nimo Ginoo sa iyang kinabuhi Father God. Lord nga naagid kay bright and good nga future para sa kinabuhi ni Terezel Lord. Ubanan Ginoo sa iyang ginikanan Lord kang Kuya Mark o kang Auntie Rochely. Salamat Ginoo sa kusog kabastos sa kanlawas sa kanunay Ginoo. Lord layo Ginoo sa mga katalagman, layo Ginoo sa mga panangmatang Lord sa mga sa work sa mga kaaway. I pray Lord na no weapons forms against them shall prosper Father God. Salamat Ginoo nga Lord padayon ang ilahang mga pag-ampo Ginoo para sa ilang anak Lord nga himo silang maayo nga example Ginoo sa kinabuhi ni Drezel ginapod kang Jaren oh God. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nga padayon maghatag Ginoo mayong panlawas kanila. Salamat sa provision silang tibok na family Lord sa unsa man Ginoo ang mga buhat Ginoo sa kamot sa iyong ginikanan Lord. Salamat sa iyong kapanalangin Lord moabot Ginoo kanila Father God ug sa sumusunod nga mga katuigan Ginoo nga imong ihatag na Drezel Lord. I pray Father nga ikaw Ginoo magunit kaniya padayon siya Ginoo nimo pagagamiton alang Ginoo sa imong kingdom Father. And we pray Lord kani mga pagkaon nga sa mga tubangan maghatag ni Ginoo kabaslig sa imong panlawas. Salamat Lord sa mga nag-prepare ni ini Lord sa mga kasing-kasing Lord nga ni-provide. Thank you Lord Jesus kay ikaw magapanalangin kanila pilo-pilo Ginoo may ibalik kadto kanila Lord. Salamat sa kalipay sa kalinaw nga imong ibubuan ni lugar Father God. Let us we partake this Lord na Ginoo in fellowship Lord in gathering Father God. Salamat sa imong pagkamaayo dili kung sa walay katapusan ug ang tanan moingon og amen. Sige. Happy birthday to you. once again. Happy birthday to you. Happy birthday to you.